Hello ripengrang, ian ong·a West Khasi Hills-ni Rangsapara minggipa A·chiksong, bilongen nitobegipa a·bri ja·rek aro chi rikamo ong·gipa Rangsapara minggipa A·chiksong ong·a. Bilongen nitoa ia A·chiksong aro bilongen rongtala. Songrang an·senga aro mirangba namengaha rat·na gita. Song ga·suama? Song ga·sua, indakpile ga·sua song ia Rangsapara. Aro ua ki·sangchide videographer-rang donga, video ka·enga, ga·supile. Ian Rangsapara ka·na napanggipa biap. Welcome to Rangsapara.